Birta along pen kadokave aphan tame adap keme akardom nangpajir-iklo. Tangte pini adap abirta arju-ik tha. Diphu Sorkari Gaonbura Asahem along Paipai niphai 1, 2025 arni Lumbajong Youth Development Committee chihek pen LYDC ingdeng kep mahang kethek arni talon pon. Jaimek ateng pen adap apor malom LYDC song alama mephu Dhon Rongphar pen pangjar pon. Laso aphi rat ameipi ingni ponsi LYDC mephu Dhon Rongphar pen me chari ponsi konchungbang Tenson Terang pen alihi pachini ponsi laso along KSA klembangpi Rusmili Terangpi, Mirbon Teronpi atum chetongdunsi ongdung arat chetodunsi me ardi pidun. Laso amei along aluhi atum lam keja pon ke Lumbajong constituency angkang ason ason kachingthur kave lapen keduk kesung along kaiketa LYDC asong karjapdun dolo. Lapen kevangjilang arni chesong pon bom nangpo puta me along jai pon. Lapu LYDC mephu Dhon Rongphar pen pherangke angno kaningje pon ke LYDC asong mahang kethek arni puvoiphit ta isi ningduk meme atheke netum KAAC CEM Tuliram Ronghang lapen MP Amarsing Tisso, MLA Bidya Sing Engleng aphan tame pinpur alo pajir pen ason ason kachingthur aphan kehang padok pon. Sitame pini arni anta nangpachun pon pipe puta ningje. Dak Lumbajong Youth Development Committee ma chihek pen LYDC asong ahin pen itum dak ingdeng kep kepalon pon along dak Sorkari Gaonbura Asai Ahem alongsi netum kepalon ponlo. Lasi ningduk mane netum ning arongpik hangjang, pini netum August 1 tarik ma tarik 1, pini netum amahang kethek pon along netum ho 2015 pen non an ingdeng kep kechok ke netum ning arongpik hangjanglo pini. Bonsitame netum ning arong sitame netum ining kehunduk pu asonlo. Pini netum ladak emethang Lumbajong vek pusitame netum ladak kedo ma netum ladak penang an arat atum pen kachingki long sitame netum chethan pon longlelang. Sitame netum ning hunduk do, pini netum dak local MAC Johnny Timung sitame do. Ma netum dak CEM Tuliram Ronghang, ma netum dak MP Amarsing Tisso, ma MLA Bidya Sing Engleng sitame do. Sitame netum aphan dak Lumbajong aphan sujung ma netum dak Lumbajong aphan kopi pusi netum aphan nangkelang nangpangkri bi ma pusi netum kejong pon kangtung netum LYDC asong ahin pen ke. Pining netum ningkan keplo. Pining an pen. Sitame pini an tame netum aphan kopi pusi dak bangphli MAC, MLA, MP ma CEM atum aphan si ne kini kangtung do. Kethe keding atum aphan sitame dak council along sitame dolo. Sitame kopi apotlo ma election apor ahut ke netum rong rup aphan kachingthui pu asonsi mandetlo. Non kevangjilang sitame council election tame ningkan 2 ta avelo. Sitame non anta kopi pusi Langkajan arat aphan, di, Mijung arat aphan, di, non lang tame Ninalong arat aphan ma Lumbajong arat aphan atok anu kopi pusi kelang nangpangkri bi lo ma. Lasi ning hunduk do netum ingdeng kep kechok arni sitame netum ning hunduk dopik hangjang. Lasi non kevangjilang sitame ningkan 2 angbong sitame dak Langkajan arat ma netum Ninalong arat aphan ma Lumbajong arat atok anu tovar langme kepale-etji aphansi netum dak bangphli kethe atum dak Johnny Timung MAC ma Bidya Sing Engleng ma netum MP Amarsing Tisso ma netum Karbi Anglong a-CEM Tuliram Ronghang aphan tame kachuri kangtung. Lahelo. Sitame non kevang kedamtang ahut tame netum pinpur alo ta pidam olo. Sitame kopi apotsi nangkelang nangpangkri bi ma puke netum si non si chinilang. Netum Lumbajong arat atum ludet lomdet tahai mane, thekthedet tahai mane, sitame aphrang a-Lumbajong ason kalilo. Non abang ke netum tame kethek kere ata tame asapso dolo, tame bang lang an kali sitame amen an ke ketok kelang ta dolo. Sitame non sitame kopi apotsi netum dak Diphu, only Diphu aphan ke development ke chokche netum aphan ke. Tame rong aphan tame lang pon tha pu abang netum. La Karbi Anglong a-CEM Tuliram Ronghang sitame ma Team Karbi Anglong atum tame la ansose Lumbajong arat aphan pachingthurji aphan ma netum dak netum local MAC aphan tame netum kachuri kangtung ke lahelo. Tame atok anu aphan pusi langledet ma pu. Ako non netum kejong kangtung do lahelo isi ke. Non border along sitame Non Borlangpher ason son along abangke netum statue abang nangbipi nangji. Non ako lang dam tame netum Manja along sitame statue abang, ma Langkajan along statue abang nangbipi nangpo, la tinta along abangsi netum statue abang netum abang nangbipi asonte, ako gate gate Karbi Anglong a-gate along nangbipi asonte netum me parji, la Borlangpher a-gate ma nina Langkajan a-gate asonsi ne netum kehang pon. Tame non la media through pen nanglitum aphan nangkepu atum ke lahelo Karbi Anglong, Team Karbi Anglong atum aphan sitame. Lasi kadokave sitame dak nangkachetongdun an media korte don am aphan sitame kardom pajir-ik ponlo. Lasi dak netum non ingdeng kep along nangkachetongdun, la dak ingjir do-an ma netum korte ingjir do-an aphan sitame netum dak ingdeng kep pini laso arni along nangkachetongdun kadokave aphan sitame, kadokave aphan kardom pajir-ik pon, kardom. Paipai niphai isi 2025 arni, Rana Mekevan Haluti Beng-Anpo alunjir arjuding kloi pen ove kimi alunsepo Jiten Teron pen bonda ponsi Simanta Barman Music and Studio along recording damlo. Kelun pangtang ponsi Karbi Anglong angkang nongnam chethang klong lunsepo Sarthe Rongpi arideng pen ingpu ponlo. Laso alunjir ketok lapen ate-ot alunsepo Jiten Teron pensi selamlo. Chethan dam me Teron sangho kelun ahin chot kalisi Karbi Anglong pen chethang klong news channel angbong pen News 24 Karbi Anglong a CEO mate ahemphu amat iklo. Sonsi lunsepo Sarthe Rongpi pen kethan pon ateng ke isi alunjir kaselam pon lapen kangpu ke inut monit pirthe kahache atenglo pusi ningje ponlo. Athe bangso isi alunjir kepechokdetji aphan alamthe kiri lapen ate-ot kepon ta kejoike kali, sungpik pensi longji puta ningje anparta ove kimi atum lun lam ahin paphrang ponpik nanghelang puta alangli pen ningje pon. Si pini dak neli boha along ilitum labangso ajaime kedo longpo lake ilitum kachinghon ove kimi alunsepo Jiten Teron, alangli ahin pen kabor-i pon lun kimi apirthe along ijir jumesen ajir, ijir alun alangli lun ponsi alangli pini pirthe adang along kepachethangji aphan alangli kabor-i labangso ajaime kelong. Ethe theni nanglitum aphan neli pachini pon nangtung. Ahoklo pini sonson ilitum kopai keme Karbi arat aphan, Karbi akhei aphan lun ijir amahang kapathek labangke inut amonit pirthe kahache asonlo. Laso amonit kahache pen mo kethe keding lote khei aphan, longri longpat aphan, lam lun jutang jubar aphan kopilone aning kehang mo arnisi keklem kaboche kasonse ahormu sitame klangvekji. Lason athaksi lun sitame pini ijir alun amahang patheklo. Labangso alun karjume pen, labangso alun ke arnam hirjume do, ajirtin alun sitame ajakong do, amena mena ajakong do. Lason athaksi ijir alun amahang kapathek ta sungpik. Ladak alamthe ketok, lapente ate-ot kipi, lapente mirdong prakso kipi, lahai sitame pacheton nangji. Lasi, laso pacheton theklo pulote labangso alun abangke lake khei rat along ke reng-et si kaike ta dopo. Jongsi pacheton pon thekthe pulote lake malomso aphan chotpo. Lasi ove kimi alunsepo lunsepi atum, ilitum non apor abangke khei alunjir lapente laso lun kimi along, light music along, non Bharat adang chethang plup modern song pulo. La modern song along ke Karbi atum ta pena an ke chethang pluplo, lunsepo lunsepi dopiklo. Lasi aphi-ong vang-onglo. Lasi labangke ining arong meme alam. Lasi lun kimi kaboche pen dak ilitum methang longri longpat along kelun pen mo Assam havar, Assam alongri mo ladak pen ako national level akangtui an kedunji aphan pusitame labangso kabor-i pon abang do nangji ilitum bangphutin alunsepo lunsepi atum ta pusi neli abangke pachini ingtung. Lapen kedo kesung kedopo, lapen mane ke chokchelangpo atum ta dopo, chetontelangpo atum ta dopo, lahai ke dolo. Ta lapu lunbom, bochebom, tokbom, lun paklangbom pulote mo arnisi ke thekdetji la. Jong hele thekthe abang sitame thekdetji. Lasi la lun kaboche pen pini pirthe along karjap atum, labangke inut arnam pirthe karjap ason. Lasi lunsepo lunsepi atum ke khei along, rat along, det along mesen mesen abirta kepon thek. Pini katiki aputhak, kacharli aputhak, jutang jubar aputhak, asontin aputhak sitame lun pen kethan pon thek, kemum pon thek. Lata inut amonit lo, inut arnam ateng. Lasi neli pachini ingtung. Si pini ilitum ove kimi alunsepo, lapen alangli Karbi Anglong along pen an ason ason kabor-i pon thek pon long. Non la pachethang ajai me anatthu sitame, social media anatthu sitame alangli pen an aningkan kabor-i pon kachi-o pon dolo, sacrifice dolo, khei aphan mesen mesen abirta kevanpi thek, lapen keduk kesung arat atum aphan sitame, kachini atum aphan sitame kapachini pon thek. Anke non abangke ako lun anatthu ta alangli ako kengkam chejor apot suri suri alangliphan hirjume neli arnam angno hangpilo. Lapen la-an sose ilitum cherap cheto chinghon nangji, athe bang pulo ke. Mane hilpi hahiti lapen hangbadik pulo. Lasi hilpi kelun atum dochot le kachethang kali. Pachethang atum ta doni. Pachethang atum dochot le kechoi ta kali. Ketok atum doni. Lasi hilpi hahiti hangbadik la korte bang athom ke dorapet ni klemrapet nangji, lalo pulote badu artist sitame, badu singer sitame lake paphi vervelo, mo arnisi ke lake aphrang damunpo. Lasi kado-i aphan ta neli ning karong, ning kangsam akardom pajirthusi neli lamthe ingtonikok, kardom. Sonsi laso alunji karju ponlongji aphan Atur Cine Production YouTube channel along kahumri dam pen karju ponji anparta comment, likes, ke-share ji aphan ta lunsepo Jiten Teron ahin pen kachiningri pado ponthu. So lunjir kangpu amei along kachetongdun lunsepo Sarthe Rongpi Simanta Barman Music and Studio ahemphu anparta penang an manpeng kedo atum chetongdunsi kangpu amei ardi pidun. Pini lake ning arong arni pusi neli ning arlo pen chematha ponlo. Teo thekthe neli chinine, teo phis tame kabor-i pon. Pini kechengsi alunjir rat amei kevan pu neli dak neli phu mate sar, Sarthe Rongpi hem vangsi alangli pini nangpu ponlo, si alangliphan choro parpiklo, lapente ithe alam pini bangso alunjir kangpu longpop mate ning arong longpop abangke iphu Rangsina Sarpo ahirjume laso along nepei nepo ahirjume, nepiso atum ahirjume, nesomar atum ahirjume, lapente kadokave Karbi Anglong arat tipi atum ahirjume, kadokave lapu iphu ipi atum ahirjume pensi pini bangso alunjir ingpu longlo. Lapente nanglitum aphan Karbi Anglong arat aphan chini kangtung abangke jongsi nanglitum jongsi rat amei kevang halote bengan pu, jongsi alun jongsi nanglitum arju damji, humri damji pulote nanglitum Atur Production along nanglitum humri damlo pulote nanglitum bangso alunjir longponpo. Lapen nanglitum Karbi Anglong arat aphan puthot chini ponthu alamthe lapu henlo, nanglitum bangso alunjir jongsi longlo pulote like, share lapen comment mokha nangpidun tha. Kardom. Lapu na pangno tate ho. Oi. Karbi Anglong Times নেকি? হা? এইটো মানে কি? কাৰ্বি আংলং টাইমছ। সেয়ে কৰিব লাগে, যিটো সীমা নিৰ্ধাৰণ কৰাটো। এইটো মই অথনি কৈছোঁ যে 1900 Ke bang kep-etlo, aphrang tadi 51, 52 ningkan, mane laso demarcation, lapen re-demarcation 1977, 71, 72 ningkan. Laso abangke state, Meghalaya State Reorganization laso ahut abangsi sorkar atum ke dui poke sorkar India Survey, Assam Survey bangsi je Karbi Anglong lapen Meghalaya ahoi ke lahelo. Laso ahoi lahelo pusi abangke aniyok nangji, apila nangji lo. Laso ateng pensi netum ke Meghalaya asor aphan ta kachoningri lahelo, ba Karbi Anglong asor aphan arap ta choningri lahelo. Lake abangke laso akam, pillar ka niyok apong ho abangke la abangke klem ke desi memar jok le klem puta netum hem abangke la abangke pinremlo. Athe abang itum puni abangke je du poke ta pu pu atum ta government decision ateng pen ba. Government atum abangke plak ateng pen ba. Atum aman pinangpo, kroi nangpo. Lapu do atum chomang de punon Karbi kaprek akhei atum le punon, lapu do atum te do rapet nangpo, cho rapet nangpo, klem rapet nangpo. Ba Meghalaya along kedo kaprek kaprek akhei Karbi punon ba kaprek kaprek akhei atum pu tha pu ta Meghalaya sorkar aron ateng kroi nangpo. Te non itum mate ni abangke, hima ke itum le katera di sorkar si abang tia. Sorkar ke abang aniyok ta nang-elo. Laso aniyok ke kapong hu le border solution kalideji. Ati pi abangke. Lake itum bong ning choi alam chopo la abangke. Te bosu abangke a pillar ke nangtum panghang thongke puta pillar ke, ahima ke phoi ateng la abangke. Redemarcate klem kelo sorkar atum ke. Lasi kapong ho pen te itum abangke ta pu pu amonit atum ni chingsam pen kam klem rapet, cho rapet, dar rapet abangsi ni, Meghalaya kedo akhei atum mata neli kachoningri, Karbi Anglong atum mata asonsi neli kachoningrilo, ke kedamtang an abang ta asonsi itum chingvai chingsai ponlo. Non ke dak ke itum ke ingsamjin kedolong, kecholong, kechoklem long kado aphansi itum ke klem nangpo la abang itum aphan choningri. Lapen non abangke pillar ponghodaklo, latum kedamtang tarik 27 baji 1 adap apor jangtum ponghodaklo. Laso abangke non Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ko matha thusi non ke pillar laso ko ke-ethu aphan ta abang stem non deklo kechenglo ke di. Ana ethailo. Lasi la abang ta alangtum aphan choro nangpo je pillar ponghodak ta aniyok ethu nangkokji ke. Lasi non abang aniyok ethu abang abang kam klem non ta chorolo. Pen laso pillar abang ta itum ke mahen ni a pillar abang le pongho puta adim abangke alongle abangke adim abangke phoi ateng. Lasi pongho ta lake iri chephang no chola alam cholo la abang. Lasi alangtum na churi ke pini amei pen abang pini adak itum dak masi dolo a pillar, kapongho adim masi netum dolo. Langroi angbong masi netum dolo pusi. Laso pen pini nanglanglo netum kadokave dak KSA atum do. Pen kaprek kaprek social organization atum do kadokave. Dak kachari bom pu, border along keklem pon pu hanse song pen dak lo kaprek atum atum dak dorapet lo no. Dorapet abangke itum langlo alam ke ahok. Ahok-i pu alam lo alam ke itum dak longpo lo bintang masi dak vanglo si lo theklonglo. Karbi Anglong along purire, Sixth Schedule area purire. Assam Chief Minister si pulo je ke Karbi Anglong along Sixth Schedule area ke give and take alam ave. Lake kaprek ahoi don along puji, akaprek adim ke. Dak abangke Meghalaya Chief Minister pulo je Karbi Anglong lapen Meghalaya ke ahoi ke aphrang sorkar atum kephlak ateng si dopo laso ateng si itum koi nangpo si abang. Ni dak lo lake. Ati pi abangke. Lasi alangtum mata amethang atum Chief Minister kanidet alam nangtum dak kroi ni. Netum ke itum Karbi Anglong CEM ba Assam Chief Minister ba nangthan ateng itum ke kroilo ke. Ati, itum hima dak helo de, adim dak helo. Itum ke kroilo. Apa itum than ta pupe. Tani itum ke 1 inchi alongle ta Meghalaya aphan kepiji pu abangke la abangke matha si matha thelo avelo la abangke. Sorkar atum abangke phlak ateng si kroilo laso ateng abangsi itum ke dorapet chorapet kam klem rapet nangpo la abang lo. Si give and take policy ke Karbi Anglong Autonomous Council area ke la abangke dak ke rudam de. Kaprek. Lalo. Non Autonomous Council ba tumi tum da meeting dolo. Non sorkar pen la dak border area laso tovar ave adim katiar pon, me ave adim katiar pon, lang ave adim katiar patumi si itum mane Karbi Anglong Autonomous Council CEM si phalo, ta MLA atum dolo, kadoi do thailo MC EM atum lo, lasi non abangke basically central pensi tribal area development pu aphan pensi non abangke 19 department aphan ke border along si basically ke dak abangke klem ponpo. Lasi keklem tang ta dolo, non keklemji abang ta sorkar ta non mane Karbi Anglong Autonomous Council along alo nangle-etlo, je tribal area development aphan 19 department pini pen mo tarik 10 an ke DPR tiyar nangpo, laso DPR central along lo nangpo, halatum abang prapjin pen ta chiklo nangbong ta sanction po. Lake dak development basically ke tovar lo, me lo, lang lo, community hall lo, pen stage pen kangton perte, tovar ave, tovar tiyar po. Lapen si abangke dak abangke, kaprek kaprek veterinary ta dopo. Atum kelong ateng pete veterinary dopo. Paving dopo. Lapen dak ke hemso kave adim ta kim tangte adim ta pitangpo. Lahai Ayushman Bharat along det ma pelongpo. Lasi la abangke central atum si project abangsi nong dengdetlo. Laso deng ke patumi si alo nanglelo, tumi si kachingvai ta pitokoklo. Lasi ning thelo, laso scheme pen abangke ilitum border area pen danglo. Angtan itum kedo tribal area Karbi Anglong angbong pu ta laso scheme pen abangke pen ang kachingthur ponji aphan itum thek ponlonglo. Lalo. Pillar. Lake kesom ponji aphan ke la bake longti ta som pon nangpo, te kejima chingsai pensi klem pon nangkokpo, non dak le pohodak lo, bang, Meghalaya pen ta vanglo, Assam pen ta vanglo, ilitum ta dolo hakhi lo, ngang dak binong lo lake. Labang, lapen aphrang longle ni kapanghang do, lapen aphrang ta solem ta chingvai bomlo. Non ke latum Langtoi along ponghu helang. Ponghu he ta ponghu ji pambo ilo, non ke itum ta un-edetlo. Lasi nelitum ta sorkar aphan pu abangke pillar bang, pillar abangke itum alongtin abang ta dak kre-hini bak do. Laso kre-hini ta pillar ke re-erected kori dei pu masi itum ta demand lo pen klem ponpo la abangke. Ta itum abang ke kam dak ke klemkle, itum ke kachingvai pensi klempo. Je dak ke itum hima lo penal apot, dak abang adim abangke anyok epon na. Aphrang song apanghang abang kalilo, kaponghu abang kalilo. Non ke both side agree si dak abangke itum klem pon nangpo. Both side join damsi, non son Meghalaya pen ta vanglo, itum ta vanglo, dak pillar mane ponghu dak theklonglo, laso adim abangke lake tiar thuni abangke lake immediate la abangke keklem ponji akam lasi sorkar atum klem ponpo la abangke. Tangte pini adap abirta abangke kangton-iklo, kadokave tame dome thakme, kurvangthu.